Hello friend, Silong Teer Kokborok sana nong lam so tini 19 tarik 10 Mac 2023 ni norong no gutiri nan thanai tongo baya song narok jada ke play khadi jada ke narok play ta khadi inke baya song narok jodi channel ko talong nai tongo ke subscribe khadi tai bell icon click khai notification man masalat khai narok tondi ar jodi narok jodi join button click khai narok not member sina na ke narok nai mano baya song inke jeng bisi kok sayawi jeng tak thangai nai baya song chini main topic o inke baya song tini ni kisa jeng follow khalainai sikang jeng thanglai Silong Teer ni baya song video logoi mano haipano buji khnai nai di ang tamsa inke norok success manano tamo no thangke sanai tamo thangke saya tai poma ke thangnai norok no ang bepak sai khna ro no inke baya song norok nang tabo je preview number age number abo norok no phunwano tam phai inke tarpore jeng thanglai nai je sini common number o inke baya song norok jorari wi nai tongdi video no baya song inke network kisa slow ni bagoi oro kisa problem nongkha inke nai nai jeng mia pro ni tai aboni sikango tamo phai baya song norok oro nungoi mangkhana mia ni sala tamo phaika inke norok no ang kaisa chat borinai abon chat ni mate norok play khai mano phone number tamo number thangnai inke baya song mia pro 80 tai 145 inke baya song tini sala norok thangui mannai je mia pro ang 64 norok no target khai number de mani obono bahai ke borok rika 16 no 1 rika ke 4 no 4 toniwi second round no 14 kogoi roka inke omo ke 1 no 1 tonoi 8 khai 81 ni tolao 80 khai dai roka inke baya song jai hok opo oro tongmani oron jaga go borok tini salo 80 rika inke khana salo jeng obono duita no jeng follow khlai lainai 26 tai 81 no jeng kisa follow khaiye jeng tini norok no jada khangkhe norok play khai mano jada khe norok play ta khai inke khana salo norok thangui mano inke 16 kaisa chance tongo inke 81 chance tongo inke 81 ni ulta 18 bo norok play khai mano inke norok jada khangkhe play khai baya song guti bangui mano kintu norok jada khaisi play khai jada khe norok play ta khai abo sikokhe inke 81 tai 18 play khai mano inke tarpore 62 inke 62 no norok play khai mano khaina musuka angkai inke aboni pore norok 62 ni jaga 63 nakhe janai inke baya song norok abo jada khe norok play khai jada khe norok play ta khai inke aboni pore jeng juai o kisa thanglainai norok juai ni guti norok no je ang samani bomai ke norok juai ni guti no phaikhe follow khainai aya khe norok ani guti no jodi juai o phano norok play khai mano inke juai ni kisa no jeng nai nai tini salo tamo phai juai o inke tini salo juai o 70 tai 34 inke baya song nai nai di oro chini hisabo norok jodi ani guti no play khai gangkha 14 ding 14 ding juai o success ongjak inke 70 abo to 70 jodi phaiga angkai 80 o haike no borok rika 10 different khe inke je ang norok no samani mote angkai abo borok boma haike rika tini salo norok no ang tamo sa 38 34 by 70 inke 30 tarpor oro 475 4730 omo haike guti ribo borok nadi obono follow khai juai ni khela no jodi norok romoi thangna angkai khana salo boma haike thangnai omo haike no ulta palta khai norok thangdi 03 tarpore 73 tarpore 74
hingke omo haike no borok reo hingke tarpore abo borok bahai ke rika obono ni maan no 8 rika 0 no nari rika omo haike no borok kogoi rika hingke bayasok norok je o formula no follow khlai di khana sala norok tabo omo haike duita number songka paika hingke obono khlai di obono khlai di hingke 3/0 omo haike khlaimani pore oboni 84 ni maan 39 tarpore 70 hingke khana sala bayasang norok 34 taisa no play khaimannai 34 taisa norok play khai di obo chances tongo tamoni hingke 8 hours paika hingke 3 hours phainani boyo abo bagoi 34 no norok taiya kade 34 no play khlai di hingke je ang kok samani kisa muitona di 34 important khana tini salo hingke tini salo norok 34 no play khlai di please tini salo si abo tini 18 tariko sorry tini 19 tariko norok play khaimannai je 34 no hingke bayasang chong tau tanglainai tini main topic o hingke tini 19 tarik 10 mas 2023 ni bayasang norok no puila rinai house hingke tini ni house wngkha de norok rinai tei ending rinai hingke bayasang house tei ending wngkha de norok bagoi tini norok thangoi mane 5 tei ang kintu 8 bo mano 3 bo mano hingke norok no 3 no rinai hingke 8 phano norok kaisa play khai di hingke hingke oro 3 ta house rijak 3 ta house ni bisingo norok o 2 ta no je kuno norok play khai di je musungmani ar 5 house no to 5 house play khlai di hingke norok oro nongoi mankha na oro 3 ta house ni bisingo norok 5/8 no khaile 5/3 khlai di je norok musungmani abono play khlai di hingke bayasang tabo ending hingke norok no house rikha 3 8 tei 5 hingke tarpore norok no ending rinai ending wngkha de bayasang ending wngkha de tini salo norok 5/3 norok play khaimano ending o hingke abono fix norok abono play khlai hingke guti normal guti wngkha de tini salo norok play khlai mannai 81 18 tarpore 62 tarpore 45 tarpore 79 miyafro norok no ang je members si najak rok no 79 di mani kintu 85 tenso kisani bagoi yako play thangka je members nanai rok norong bagoi kisani bagoi yako play thangka bayasang hingke khalok di tamoni khalok yang kai kuno no maya hingke 79 tarpore 63 tarpore 03 important tongo bayasang 03 no important khai norok play khaimano hingke 15 no bo important khai norok play khaimano 5 house chengmano hingke obo important hingke 47 bo important tongo hingke 25 hingke bayasang oro norok no guti rikha norok chaba khe play khai di chajakhe khe play ta khai di hingke oro tei kaisa 34 je ang teisa no kok rimani 34 hingke 34 oro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta number rikha norok play khai di hingke norok chajakhe play khai di chajakhe play ta khai di tini baga asung no malaya no tei next video.